Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL, Use serio Serious basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Teníamos solo un día saliendo y Bua ya nos había dado problemas. Muchos cócteles se sirvieron en la mesa. A pesar de la dulzura mezclada con alcohol, podría ponerse borracha. No quería beberlos, pero mis amigas seguían presionándome para que lo hiciera. Estaba un poco borracha ahora, a diferencia del resto de ellas, que se reían como locas, y una de ellas que no podía dejar de llorar. No era gran cosa llorar sin parar, pero sí lo era besar a todos en el bar. Nunca pensé que estaría tan fuera de control, Incluso Tink Tank le gritó a Bua con su profunda voz de hombre que se detuviera. Fue entonces cuando todas acordaron que era hora de irse a casa. Si nos quedamos más tiempo, tendríamos que darle más que un beso. Salimos alrededor de la una m. Justo un poco antes de que cerraran el bar. Bua casi no podía caminar correctamente. Las amigas tuvimos que cargarla. Le envié un mensaje de texto a Pan diciéndole dónde estaba. Ella leyó el mensaje y no respondió, pero yo sabía que vendría. Unos 15 minutos después, un pequeño automóvil gris apareció frente al bar. Pan no parecía muy feliz, pero todavía podía llamar la atención. Nutzel nos miró a mí y a Pan con incredulidad. Tintang le sonrió a Nutzel mientras susurraba en voz baja. «De ninguna manera». La chica borracha todavía miraba hacia el suelo llorando. La miré disculpándome porque tuvo que ver algo así. «Lo lamento. Suban al auto. Yo las llevaré». La fría voz de Pan nos dio escalofríos. El único ruido en el coche era el llanto de Bua hasta que estuvimos de vuelta frente a su apartamento. Ayudé a sacar a Bua del coche. Deberías volver. Nutzel y yo podemos encargarnos de Bua, dijo Ting Tang. Nutzel estuvo de acuerdo porque tampoco le gustaba la situación fría y tranquila con Pam. Asentí y me di la vuelta, pero alguien me gritó, Lop. Que te amo. Boa saltó hacia adelante y me abrazó. No seas infeliz en el amor. Tienes que ser feliz. Está bien. Ve a la cama. Buenas noches. Luego se despidió como lo había estado haciendo en el bar con todos. Me atrajo y me dio un beso. Justo enfrente de Pam. Nutzel y Tintana ayudaron a llevársela antes de que cayera al suelo. Por favor. Vete a casa. Ella estará bien. De acuerdo. Regresé al auto y me senté en el asiento del pasajero. El ambiente ahora era mucho más tenso que cuando mis amigas estaban ahí por mucho. Pam. Puedes besarte con cualquiera. El frío en su voz me puso tan nerviosa que apenas podía hablar correctamente. Mmm. No, así no. Extendí la mano para tocarla. Pero ella me apartó la mano con enfado. Mi dulce pan se había convertido en una extraña fría, de la misma forma que la vi tratar a Kawi y a esos hombres. Puedes besarte con cualquiera, como tu amiga Bua, tu novio Pen o incluso yo, tu amiga cercana. Pam, deja de hablar. Quiero silencio. Te llevaré a casa. Eso fue tan aterrador. Estaba tan enojada. Las cosas estaban casi bien. Tonta amiga. Pan estaba tan enfadada conmigo. Me llevó a casa y me dejó, sin bajarse del auto para decir adiós. Me dejó parada sola frente a mi apartamento. No tuve oportunidad de explicar nada. Su ira quemó mi corazón y dejó un gran agujero ahí. Sabía que no podría dormir esa noche. Miré el reloj en mi muñeca que marcaban las 2 a.m. Dudé en subir, tomar una ducha y tratar de dormir o pedir un taxi e ir a verla para aclararlo. No era difícil adivinar lo que iba a hacer. Veinte minutos más tarde estaba frente a su apartamento pero no podía subir. Necesitaba una tarjeta de acceso. Nunca antes había conocido a ese sujeto de la seguridad del turno de noche. No me dejaría entrar fácilmente, a diferencia del tipo de turno del día que me conocía bastante bien. Al final, le pedí a la recepción que llamara a Pam para decirle que estaba ahí. Me desplacé en mi teléfono para matar el tiempo durante unos 10 minutos, hasta que Pam apareció con una camiseta, pantalones cortos y una cara malhumorada. ¿Por qué estás aquí? Ya te había llevado a casa. A pesar de la tensión, sentí que ella se preocupaba por mí. Me levanté emocionada y le expliqué Quiero hablar contigo. De lo contrario, no creo que pueda dormir. Acerca de qué, sobre nosotras. La recepción cambió a medida que nuestra conversación se hacía más y más fuerte. Pan se dio cuenta de que estábamos siendo observadas. Me hizo un gesto para que la siguiera. Vamos arriba. La seguí. Ya había fijado mi intención de quedarme a dormir esa noche. Nunca pensaría que pelearíamos en nuestro primer día de relación. Entré a la habitación con aire acondicionado. Pan se cruzó de brazos y me miró sin invitarme a sentarme. Di lo que quieras decir y luego vete. Me sentí triste porque ya me había echado. Vi una mirada de culpabilidad en su rostro, pero solo fue un segundo. Ella seguía siendo fría. No ando por ahí besando, pero lo vi. Viste que Bua estaba tan borracha y besó a todas, no solo a mí. ¿Por qué la dejaste? Las cejas en la cara dulce estaban juntas. Estoy enojado otra vez hablando de eso. Tal vez soy linda, todos querían besarme. Estoy bromeando. Volví a estar cachada. Quería darme una bofetada por hacer una broma en el peor momento posible. Pan sonrió un poco incluso estando enojada. Ahora crees que usarás tu encanto y todo estará bien. De verdad vas a echarme. Son casi las 3 a.m. Señaló un reloj en la pared. Está tan oscuro afuera y tan peligroso. Un taxi en Tailandia me llevaría a un hotel o al borde de la carretera.